problem. Mais parfois, on va expliquer la personne. You can't explain it to anyone. Tout ça fait la donne. All that you do in the problem, On va réussir. you cannot be successful. Alléluia. Quelle que soit l'instance où on est là. Like whoever you may call, On nous a espoir sur lui. you have hope on them. Où elle est lui. Call them. Les deux ne sont pas capables de Say, dire. I cannot today. On est capable de faire. I could have done it. Même quand notre bagage doit prendre I soin. have something else to take care of. Alléluia. Praise the Lord. Mais combien de monde qui connaît Jésus You know that you matin? have Jesus. Alléluia. Hallelujah. Si cœur brisé If your matin. heart is broken this morning, Alléluia. Hallelujah. Il a réconforté. He can comfort you. Alléluia. Praise the Lord. Si cœur brisé. If your heart is broken, Si cœur contrit. if your heart is Parfois, contrite, il y a des bagages qui viennent sur vous. there's something that comes upon your Et way. pas ça, on avait It's espéré. not what you hope for. Alléluia. Des déceptions viennent sur vous. There's deception that comes upon your Il y way. a tout dans la vie. They come in life. They're part Tu of vas life. pour ça matin. If you didn't know this morning, Très fort comme ça. I'll let you know. Des déceptions à The venir. deception that you receive, Oui, vous doit dans mon Dieu. yes, maybe in God you On receive venir it. parmi le peuple là. You receive it amongst the On people venir dehors. outside. Mais sans le son, mon Dieu, voulait vous It's a faire lesson non. God is showing you. Vous capable de dépendre de To lui-même. depend on Him. Combien qui veut dépendre de mon Dieu? To depend on God. Alléluia. Combien de monde qui veut dépendre de You mon want to Dieu? depend on God. Parce que si vous voulez arriver, If you want to make it, vous voulez dépendre de mon you Dieu. must depend on God. Alléluia. Praise the Lord. Merci Seigneur. Dans Matthieu 5 là, In Matthew chapter 5, quand Jésus annonce sur la montagne de béatitude, He gave us on the mountain. regarde les bannons, les leçons He gave us a lesson pour nous capables d'arriver. to make it. Les bannons des leçons, He gave us lessons regarde de réconfort. of comfort. Regarde parfois, si cœur brisé, Sometimes your heart is broken. elle dirait les He miséricordieux, said, blessed are those, l'orage de miséricorde. blessed are merciful, Et they receive récemment, mercy. il y a tristé. Blessed are those that are saddened, Alléluia, mais on va consoler. but they be consoled, On est comforted. content pour Jésus. I be happy for Jesus. Ouais, qui c'est consolateur, He nous. is our consoler. Alléluia, c'est réconforteur, He is our nous. comforter. Maintenant, nous The chanter. same way we sing. C'est réconforter. He says, comforts me Les bouleverser. when I'm worried. Prends soin de la camion. Take all my need care of my needs. Alléluia. J'en dis, c'est les besoins. That's all I need. Les plaies au monde. When I need someone Au moins capable. to speak to. Les toujours He's là. always here Pour le temps des to cris. hear our prayers. Chaque fois après Every time we call on Him, la prends soin. He'll take care. Tout besoin All bio. my needs. Et libre à He ça. can satisfy Espère en moi. my soul. Liste Seigneur. He is Lord of Lords, C'est lui-même qui and He is all besoin. that I need. This morning,
Quel que soit son gain, Whatever you may be going les through. gens sont traversés. Whatever you may be going through. Parfois, tout le monde connaît des solutions. At times, one of the places you go look to find for Il n'y a solutions, pas gain vraiment. you don't find it. Même content pour Jésus. But I'm happy for Jesus. Alléluia. Quoi qui est content pour Many Jésus? people happy for Jesus. Alléluia. Dis venez à moi. Says, come unto me, Pour tout qui est chargé, those that are heavily burdened, fatigué, and tired, and weary. allez baba nous He repos. will give us rest. When chant dit, non nous te brisé. So the song, first song said, our souls Nous are content pour broken, Jésus. but happy for Jesus. Il venait pour nous repos. He came us to give us rest. Moi qui content pour repos I'm dans happy for Jésus. this rest from Jesus. Moi repos ça va dans un jour venir. You don't find this rest in one day, Mais ça c'est le repos de là. but it's the rest for your soul. Non nous te écrasé, brisé. Our soul was broken. On a fait de mourir net. We were dead, Même content pour Jésus. but I'm happy for Jesus. Je relève le second They Adam. call him the second Adam, second Le coming of dernier Adam, Adam. the last Adam Qui vient that come, pour vous mettre non nous that places our soul, la vie pour nous. gives life to our Je souls. suis le premier Adam. The first Adam, Qui a été fait la terre. he was made with Qui dirt, a été porté la honte. and he brought shame, Il porté la mort. he brought death. Même content pour le second But I'm Adam. happy for the second Adam. Alléluia. Hallelujah. Il porté qui ça? L'amour, il détruit la mort. He destroyed death, Il porté la he vie. bring forth life En bien, l'immortalité. and immortality. Ça veut dire au grand espoir. That's how we have a hope again. Sans mourir. If you die, Va vivre you will encore. live again. Alléluia. Hallelujah. À travers la parole. Through his On word, met debout. let us stand on On our prie feet. le Seigneur. Let us pray. Tout la grand pile dans route qui doit gagner un esprit qui brisé. A lot of us may have a broken spirit. Parfois, ça va passer la caille là qui doit avoir un problème. But be going at home and trouble Les you. bagages ouais qui privé sur vous tout. Something happened upon your way. Pas sortir espérer. It's not what you hope for. Mais qui sont capés But là-dedans.